Nach math gu bheil thu a' faighinn dhachaigh, a Mhìcheil, agus nas tràithe na bha thu an dùil. Bidh do theaghlach toilichte d' fhaicinn. Tha mo mhàthair air tòiseachadh ri fuine mar-thà, agus tha m' athair gam thoirt gu fèis nan seanchaidhean. Tha seann duine gasta à Ceap Breatainn gu bhith ann. Tha seann sgeulachdan aige mu rudan mar shìthichean is manaidhean. Bhiodh iad sin againne aig an taigh cuideachd. Nach ann às an t-seann dùthaich a thàinig iad bho thùs? Chan eil càil nas fheàrr na stòiridh air an deagh innse. Bha siud ann o chionn fhada an t-saoghail. No, uair a bha siud, ann an dùthaich fad às. Gus an ruigeadh iad an deireadh, agus sin mar a chuala mise i. A' chiad sgeul air fear an taighe. 'S gach sgeul gu latha air an aoigh. Sin na fireannaich bu trice a bhiodh ag innse na sgeulachdan anns an taigh-cèilidh. Bha tòrr orra an obrach aig na boireannaich, airson a bhith a' bleoghainn, a' snìomh is a' càrdadh. Gun ghuthan a bh' aca do dh'òrain luaidh. Bidh iad fhathast gan gabhail aig cuirmean is cèilidhean ann an Canada. Is toil le luchd-ionnsachaidh na Gàidhlig dualchas na Gàidhlig. Tha Sophie air a beò-ghlacadh leis na seanfhacail is na gnàthasan-cainnte. Agus tòimhseachain. Feuch an tomhais thu dè tha seo. Thèid i a-null air an abhainn agus thig i a-nall air an abhainn. Innsidh i sgeul 's cha chan i fhèin guth. Chan eil càil a dh'fhios agam. Dè th' ann? Litir. Is toil leamsa na h-abairtean mar cho coltach ri chèile ri dà sgadan. Agus am fear a ghoideadh an t-ugh, ghoideadh e a' chearc. Dè mu dheidhinn sloinnidhean? A bheil muinntir na dùthcha ùir a' cumail nan sloinnidhean? Bha na seann daoine gan cumail suas. Rachadh cuid air ais sia no seachd de ghinealaichean. Is mise Mìcheal, mac Mhìcheil, 'ic Ruairidh, 'ic Sheumais, 'ic Iain. Dè cho fad 's a bhios tu thall ann an Alba Nuadh? Chan eil mi cinnteach fhathast. Mar a chanas sibh fhèin, bidh mi le cas a' falbh agus cas a' fuireach. Tillidh tu ge-tà. Thugainn, is ceannaichidh mi glainne fìon dhuibh, agus faodaidh sibh tòimhseachan eile a chur orm.